ရခိုင်ပြည်နယ်နဲ့ အနီးဆုံးနေရာက ကော့စ်ဘဇာလှေဆိပ်ကိုလည်း အဆင့်မြှင့်တင်မှုတွေ ပြုလုပ်နေပြီး နောက်ဆုံးအဆင့်ကိုတောင် ရောက်နေပြီလို့ သိရပါတယ်။ အမေရိကန်ဟာ အရင်ကလည်း မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ အဟန်ကြီးကျွန်း၊ ကိုကိုကျွန်းတို့မှာ စစ်အခြေစိုက်စခန်းတွေအဖြစ် အသုံးပြုဖို့ ကမ်းလှမ်းခဲ့ဖူးတာ ရှိပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm de, añárar Arkan Rohingya Salvation Army Mongdu duúnor sáidor mazé zennán Merulla hoó, Merullar mazé Mog terrorist, Mog bagi loiyóre maramari zobordós óiye hoódde, yiánor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Ar Mog bagir torfóttu Mongdur uttoror sáidor mazé zennán e Tanacók asé, Tanacókor mazé giyói de hailla uggúa miting goijjé, mitingor mazé ki hoiyé de yiánan hoiyúm. Ar zaga bozaga héndilla Arkanottú fañssán toónor mazé Mogor maiyafuain ókkol zai zaiyóre añárar Ruáingga maiyafuain ókkolóre héndilla dabot ókkol der Arkar Armyt gólibolla, iín kulahal mili onoráre hoiyúm buli acá gorír. Tóile aññí cúru gorí age Mongdur duúnor sáidor mazé zennán Merulla buli hoó. Merullar mazé héndilla giyói de hailla 12 bazettú 3 baze foijjonto añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre terrorist Mog bagi loiyóre maramari óiye. Maramari óiye de híbar mazé 12 zonor uore Mog bagi mari félaiyé añárar freedom fighter ókkolé. Baade aró héndilla bicí gári óiye de héndilla asé, baade añcthuwán lóti tarár gura gura sekkéñ ókkol báñgi félaiyé. Héndilla cótor uore foijjonto átiyar ókkol faiyé hoódde héndilla kessú hóbor faa giyé. Acá gorídde añár duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onorá fottí ezzone dua goríba añárar mujahid ókkolólla. Incáalla, tará yó zendilla agor thaimor mazé larái goijjíl, ehóno górot asé sarme yó, incáalla goríbo. Tóile ebar mazé zennúa zong larái óiye, ibár mazé añárar ARSA-r báiyain bicí zita asé de yían dahá giyé, añárar uggúa báiyor gaar mazé uggúa dhákor dua gorí nofaré. Tóile yar age age yó añára onoráre hoilam, añárar ARSA-r báiyainde endilla honó lattár mazé ek zagar mazé boói larái goré de endilla noó. Zendilla Mogoré yar age añárar Abu Ammar sáfe icára dil, tuáñráre añára gúrai gúrai maijjum de héen koil. Alhamdulillah, añárar Abu Ammar sáf no táonor fore yó añárar ARSA-r báiyainde ódode endilla gúrai gúrai mari mari dahár, zendilla ek din Bútidhongót mazé maille ar din Ratidhongót mare, ar din Mongdur uttore maille ar din Mongdur doúne mare, endilla lari lari tará Mog bagi ókkolóre maredde dahá zar. Yíanor mazé añára bicí cúkuriya adai gorír añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr fottí uggúa armyr hañsé, fottí uggúa commander-or hañsé añára cúkuriya zanair. Tóile duniyar kune kune zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onoráttu ki gorá foribó hoódde yían onorá buzór. Añára zettór mazé zan diyóre taráre modot gorí nofarir, añáráttu malor uore ar zubanor uore óile taráre modot gorá foribó. Yar age yó aññí onoráre hoilam, añárar Abu Ammar sáf nái buli hoiyóre onorá eén nobuijjó de, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army fissá fori zaibo, eén notháriba. Incáalla, tarár ham tará gorí zaibou. Fottí uggúa murubbi ókkolor bái boindor hañsé aros dua goríba. Acá gorídde onorá ARSA-r báiyaindor babote hotágan buzí faijjó. Ehón aiyí Mongdur uttoror sáidor mazé zennán Tanacók asé, Habar Bilor baade Tanacókor mazé giyói de hailla uggúa miting goijjé de, Mogor dhoóñr dhoóñr tará giya ókkol zaiyóre, ei Prenemu, Munemu, Nemremu ókkol zai, dhoóñr dhoóñr ókkol zai Mogor, tará uggúa Ruáinggare bicí Ruáingga ókkol dhahaiyóre miting goijjé. Mitingor mazé tará kessú hotá fas goijjé de, yala zennín Mongdur uttore ar Arkanor bútore zedún Ruáingga ókkol asé, iín beggúnottún 18 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyanor mazé zedún manúic ókkol asé, iín beggúnottún hátiyaror training diya foribó, fottí ekzonottú hátiyar dóra foribó. Arkanoré zodi ke sóiyi sóol óibolla erada tákile. Eén hoiyóre kessú hotá tará Mogor torfóttu boyan goijjé. Toi yiánor mazé añára Ruáingga ókkol Arkanor bútore zennín asé, iínottún hámaka razi ówa foribó. Razi noóibar honó rasta nái. Tóile kessú dhore bóre razi ór, ar kessú kúciye kúciye razi ór. Yiánor mazé añárar Mongdur uttor sáidor mazé zeéndin Ruáingga ókkol asé, Ruáingga iín bicí ocánti zahér gorédde asé. Tóile etará dhahále nozai nofaribó, yar age hoóilam onorar hotá iín. Yar age hoóilde híba uggúa wording hísabe tará hoóil. Tará añárar Ruáingga ókkolore héndilla gór habos diyé, age zendilla military kanunor mazé añáráre gór habos dil, héndilla gór habos diyé, mani musúlman héen koi, honó Bangili hoói noóde, musúlman héen koiyóre tará Arkanor hodún musúlman héen koi, tará hoóde báca ariya. Héndilla gorí ekkán gór habos diyé, baade ya ikepra zeéndin accíl, añárar Ruáingga ókkolottún 18 bosóror uore maincé zeéndin ya ikepra faitam, héndilla kepiya ókkol diyé de héndilla asé. Kepiya dibálla yar age óde fotó mari ligil, ekzonottún 1,20,000, 1 lak héndilla gorí thiañ loil. Baade kessú kessú maincóre ya ikepra diyé de asé, ar kessú maincé aijjó nofa. Tóile ya ikepra zetará diyé, hétarar nam seráng goijjé giyé goi, zendilla niki tará Arkan Armir mazé góille héen koi. Zetúnor mazé tará dhak mare, dhak de, etúnor mazé zaiyóre taráttun hétarar fúañti ham gorá foribó. Training diya foribó, hátiyar lowa foribó, zar dec tattú sóña lowa foribó. Aró tará boóut dhoilla dhoilla gorí héndilla lalsí ókkol dedde asé. Baade ki hoó, hétarare héndilla hátiyar ókkol diyum, tuáñrare añára zendilla gorí Arkanor bútore así, añára zendilla tharenza, tuáñrare héndilla tharenza buli rakíyum héen koi. Tará híba giyóde hailla zenno taná cokor mazé miting goijjé, héçe mitingor mazé hotá híba hoiyé de asé. Tóile báiyain, ar Mongdu, Butidong, Ratidong, Cokto, Mamra, endilla kessú fañssán thoónor nam dóri hoóir, iínor mazé Mogor maiyafuain óddo zai zaiyóre kessú hotáre tará Ruáingga maiyafuain ókkolore buzár. E Mongdur uttore zennúa miting goijjé íbar mazé muthé morotfuaindór babote hoiyé dé, 18 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyanor mazé zeéndin manúic asé, iínottún Arkan Armir mazé gola foribó, training diya foribó, hátiyar lowa foribó, héen hoiyé. Yá maiyafuaindóre dabot dibolla hodún óde óde Mogor torfóttu maiyafuain neillé, iín óde óde Arkan Armi zeéndin Mog terrorist asé, iínor manúic maiyafuain. Etará zaiyóre óde óde zaga zaga héndilla dabot ókkol der, tuáñrattún añárar fúañre sáñt diya foribó, añára zendilla tharenza, tuáñra héndilla tharenza, Arkan zendilla añárar, héndilla Arkan tuáñrar. Enkói kessú lalsí daháiyóre añárar Ruáingga maiyafuain ókkolore niyalaibolla tará kucícor mazé asé. Éçe fúañti fúañti óde óde añárar Ruáingga maiyafuain ó tíyaiyóre óde óde hotábattára hoódde héndilla yó asé. Tóile mor báiyain, yián ekkán añárálla bicí ocántir hóbor. Zendilla yar age onoráre hoóilam, añárar Ruáingga maiyafuain, hodún izzotor maiyafuain, añára 1400, 1500 bosór Arkanor mazé así dé, añárar maa bóinaindóre sane ódde beile no deké dé, endilla kessú maa bóinain añárar gín. Aziya Moge dec azad goijjé héen koi, Mogor fúañti añáráttu sáñt diya foribó héen koi, añárar maiyafuain ódde thaner dé yián añáráttu bicí ocánti lagar hotá. Hás gorí añár Ruáingga maa bóinain baf báiyain zetará añár hóbor fúnodde asó, onorá fottí ekzone dua goríba. Añárar maa bóinain zeéndin Arkanor bútore asé, taráre zeén niki no niyala. Morotfuain zeén óuk, añárar maiyafuain bicí izzotor mazé accíl, taráre izzotot táibolla añára fottí ekzone dua goríyum. Acá gorór modde onorá fottí ekzone Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón onoráre aññí ekkán Bormár hóbor funáiyum, 1 minit 30 sekend óite fare. Añár Ruáingga murubbi ókkol bái boinain onorá fúinno dé óibo, tobú aññí e hotágan funáiyum dé bicí zorurot hísab gorí. Keén zorurot héen hoilé onorá fúnile buzí faribá ki zorurot, ki zorurot no. Zendilla niki yóntun añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé. Tóile iín kiyólla goijjé ar hone gorá báiye hoódde yiáno onorá buzí faribá. Ar Arkanore hon taráre hone loider hoódde yiáno buzí faribá. Aññí onoráre kúlasa bábe buzái diyum. Age 1 minit 30 sekend Bormár hóborgán onorá fúni felo. Aññí hóborgán cúru gorí. အမေရိကန်ဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်နဲ့ အနီးဆုံးနေရာတစ်ခုမှာ စစ်စခန်းတစ်ခုတည်ဆောက်ပြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်စစ်တပ်နဲ့ ပူးပေါင်းစစ်ဆင်ရေးတွေကို ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာ မကြာခင်မှာ ဆောင်ရွက်သွားတော့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အမေရိကန်ထောက်ခံမှုနဲ့ မြန်မာစစ်အုပ်စုကို ဖြိုချဖို့ ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်း တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဖြစ်တဲ့ အာရကန်တပ်မတော် AA နဲ့ ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် CNF နှစ်ဖွဲ့ကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တပ်မတော်က လျှို့ဝှက်အကူအညီတွေ ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီထဲမှာ ထောက်ပံ့ပို့ဆောင်ရေး၊ ဒရုန်းစစ်လက်နက်ပစ္စည်းတွေနဲ့ နည်းဗျူဟာအထောက်အပံ့တွေကို အဓိကထောက်ပံ့ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာစစ်အုပ်စုကိုဖြိုချဖို့ မြန်မာနိုင်ငံအနောက်ပိုင်းမှာတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ AA နဲ့ CNF ကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲ့တပ်ခွဲသုံးခုဖြစ်တဲ့ တပ်မ 10၊ 17 နဲ့ 24 အစရှိတဲ့ တပ်ခွဲသုံးခုကနေ ထောက်ပံ့ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုအကူအညီတွေပေးရာမှာ စစ်ဝင်ကူတိုက်ပေးမှာမဟုတ်ဘဲ လိုအပ်တဲ့နည်းဗျူဟာနဲ့ စစ်လက်နက်ပစ္စည်းတွေကိုသာ ထောက်ပံ့ပေးသွားမှာဖြစ်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ အခုဆိုရင် ရခိုင်နဲ့အနီးဆုံးနေရာဖြစ်တဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပိုင် တက်ကနက်ဒေသမှာ ထောက်ပို့စခန်းကြီးတစ်ခုကို စတင်ဆောက်လုပ်နေပြီဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကနေတဆင့် မြန်မာစစ်အစိုးရကိုတော်လှန်နေတဲ့ AA နဲ့ CNF အတွက် လိုအပ်တဲ့စစ်ရေးအကူအညီတွေကို ထောက်ပံ့ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်နဲ့အနီးဆုံးနေရာက ကော့စ်ဘဇာလှေဆိပ်ကိုလည်း အဆင့်မြှင့်တင်မှုတွေပြုလုပ်နေပြီး နောက်ဆုံးအဆင့်ကိုတောင် ရောက်နေပြီလို့ သိရပါတယ်။ အမေရိကန်ဟာ အရင်ကလည်း မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အဟန်ဂျီကျွန်း၊ ကိုကိုကျွန်းတို့မှာ စစ်အခြေစိုက်စခန်းတွေအဖြစ် အသုံးပြုဖို့ ကမ်းလှမ်းခဲ့ဖူးတာရှိပါတယ်။ ရခိုင်နဲ့အနီးဆုံးမှာရှိတဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပိုင် Ji ji mor báiyain, mor murubbi ókkol zetará añár hóbor gán fúni aiyór yala, onoráre e hotá gán buzái di, der minit yián ekkán siri eri añára Ruáingga báiyainde tullí de óibo social mediar mazé, ede hóbor tó lamba hotá edde gomma fúra diyé. Ze hóbor yián zeddúr tulí aiccé, eddúr aññí onoráre buzái di. Yiánor mazé hoitó saádde, Amerikattún Bangladec loiyóre uggúa óiye de ekkán haron, zennán Sottogramor leka asé, yiánor mazé ekkán tará zaga mager, zeén naki gáñthi lobolla Amerikar torfóttun. Tóile tará kintu Bangladecóttun Kostobazaror mazé zaga ekkán loi ki goríbo de? Yián hoilé, tará zennán Arkanor mazé ar cíng preni zennán asé, cíngor ódde yekain zennán Mog bagi terrorist asé, taráre Amerikar torfóttu sáñt diyóre zaga yiánoré loi dibolla. Hotáre kúb cúndor gorí amol gorá foribó. Tóile añárar Abu Ammar sábore yala hon tará dóra báiye de, onorá thani thuni buzí loiyó, báñgi hoó no foribó. Hé tarár hotá loi aiyér de, ibá uggúa bui en zennó asé Bormar media, ibáttu hoiyé de hotá ya, onoráre aññí bidi bidi no dahái de, bidi bidi deháile ekkena gorí gom no ói. Tóile etará hoitó saádde yala, zennó cíng yar age óde cíng hían, cíng preni híanoré, Rekain íne, Mog terrorist itará zaga híanoré yó hári loil. Ehón Amerikaye hoódde aññí cíngor ótten, Rekain zeéne Mog asé, iínoré ótten aññí zaga híanoré sáñt diyóre loi diyum. Bangladecóre hátot loi gorá bábu en hoódde. Bangladecór hotá híanor mazé razi óiye. Zennán Kostobazar hoór, Kostobazaror mazé héndilla ekkán gáñthilla zaga maiggé dé, zaga yían dibolla razi óiye. Tóile yala hétara Amerikar torfóttu zaga híinoré loi donor maáni ki? Aññí loi onorá loi uggúa sai. Hétara hoitó saádde ki zaga híinoré loi dibo, zaga híin loi di baade yó zaga híinoré azazi gorí dibo, híin ki añárálla? No, yar age óde, yar agor boiçókor mazé Amerikattún óde, Dhaktor Yunus sábore ki hoóilde, zodi ke Arkan decóre azad gorá forer héen hoilé, tottún óde, zennó tarár bútottún larái goródde manúic asé, iínoré dóngco gorí diya foribó. Óde tará añárar mujahid ókkolore dóngco gorí diyé. Toóu cúkuriya gorír, cúkuriya, boóut dhoilla cúkuriya asé, dhoilla muikká cúkuriya gorír. Añárálla kessú duniya yiánor mazé goríyar nái héen hoilé yó, añárálla Allaye goríbo de yíanoré añára kúb dilottú biccác gorí. Ók, yala zettór mazé Amerikattú zaga hían loi, Haccá bazaror mazé, Kosto bazaror mazé zaga hían loi cúndor gorí Arkanoré ódde cíngoré azad gorí dibou, Ruáingaré ki goríbou? Ruáingaré ódde ó agor dóil gulam hísabe estemal goríbou. Ar Arkan hían azad gorí baade Bangladecór zennán Haccá bazar buli hoó, Kosto bazar, yíanoré de cúndor gorí háñci háñci Mogoré deféla foribóu. Defélaiye, yíare defélaiye de. Onorá añára zeéne Sottogramor añár Bangladecítta báiyain ókkol asó, tuáñra beci social mediar mazé gorom óiye de dahá zar, Ruáingaré galali gorór, Ruáingaré kuñir dhakór, boóut dhoilla boóut dhoilla hotá ókkol hoór. Tuáñrare ebbar cúkuriya. Añárar, onoráttu hotá uáno buzá foribóu háli. Añára Ruáinga hoóde íba eddúr niróc noó de tuáñra añáráre zetal háwa hétal hana goró, endilla undilla hoóde, íin Ruáinga zati noó. Ruáingaye híin nogoré. Ze tará hotá híin hoór, tuáñra hotá uán báfi sóo na báiyain. Añára Ruáinga zati hoóde híba ki dórmo mani hían báfi sóo na, añára Islam dórmo mani dé. Añárar hosúri ki hoór né, Bormár mazé yó añáráre zulúm gorédde, añárar hosúri, añára Islam dórmo de yían. Añára Bangladecór mazé aiccí, añáráre ínsa gorédde, Ruáinga buli hoóri sép maredde, sép faladde, añáráre kuñir dhakedde yó, añára Islam dórmo mani dé ítalla. Bangladec musúlmanor dec hoódde né tuáñra? Bangladec musúlmanor dec ói baade yó kiyólla añáráre ínsa gorér héen goillé añára Islam dórmo mani dé ítalla. Bormár mazé yó añára Islam dórmo mani dé ítalla ínsa gorér, Bangladecór mazé yó añára Islam dórmo mani dé ítalla ínsa gorér, zulúm gorér. Noóile kiyá eggúa hotá noó? Añára zodi ke Islam dórmo mani noóitam, añára zodi ke Bouddó dórmo mani óitam buli, zendilla 17 tarík, 18 taríkor mazé Bandorbon lekar mazé Moge faní kéla diyé dé héçe, 100 hañsahañsi Mog terrorist hín faraiyé, aró 300 hañsahañsi zeén border guard fulic asé Bangladecór, etará ítararé fara diyé. Uçóu tará azazir gana gaiyé. Añára dec azad goijjí, añára bouta tuillí azazir bouta, héen gorí tará gana gaiyé. Bangladecór zeén border guard fulic asé, tará kucól hái háiyori, zagare zaga far híanoré fara diyé. Yián mani, hétara Bouddó dórmo maniya, hétara bedini, hétalla taráre kodor goijjé, añárar uggúa commandership, fura Ruáinga leader, Bangladecór ekula hái maijjé mottó ki goijjé? Dóri golai felaiyé. Tóile añárar hosúri ki, yián zodi ki onorattún añárattún saá foredde héen goillé bec báfa noforibó. Añára Ruáinga hoóde íba Islam dórmo maniya dé hétalla duniyair mazé añáralla tháin nái. Añára só noóile ohónor mazé Bangladecót yátoba Indiyar mazé yáto ze honó zagar mazé uggúa musúlman zodi ke kíríctanor zat diyé héen goillé macór bútore Amerika loi zagói. Ar 3 macór bútore zodi ke Indiyat óile 1 macór bútore loi zagói, Bangladecót óile 2 macór bútore Indiya loi zaibó, ar héçe 1 mac dórmo cíkai, óde óde Amerika loi zagói. Toi Bouddó dórmo mani héndilla, ze honó dórmo, Islam dórmo baade ze honó uggúa dórmo gorí ói dé héen goillé tuáñre duniyattú settle gorí dibó. Héndilla hotá yián zodi ke, añí hotágan hoóidde hotágan zodi ke, añárar Islam dórmo maniya ókkole buzíto buli, añára Islam dórmo maniya oinno zatir uore besa nozaitam. Aziya añí e hotágun honókiyóre ohoman gorí, honókiyóre guccá gorí hoóidde noó. Añárar nizor hosúri ki? Bangladecór zeén Cottogramor báiyain asé, étara añára Ruáingare bicí galali gorédde dahá zar. Kissú kissú añára Ruáingar bútottu taráre falta juab dedde asé. Añára juab doiyar bútottu noó, kintu añára buzá doiyar bútottu. Añára social mediar mazé kissú hotábattára hoóide, ze honó koume añárar hotá, añárar báca buzé de ítara, añárar hotágan fúni honó ekkán buz fafán. Tóile báiyain, ze Bangladecór báiyain de añára Ruáingare báca dhakor, añára Ruáingare firulla dhakor, añára Ruáinga zetalottu há hétal hana gorér buli hoór, onorá hotá yián buijjó de, añára Ruáingar hosúri ki, añára Ruáinga ki goijjé de Bormare, añára Ruáinga Bangladecóre ki goijjé de yián onorá zodi buzí faijjó héen goillé better. Añára Ruáinga kissú goijjé de noó, añára Ruáinga Islam dórmo mani de hían añárar hosúri. Bangladecóttu yó añáráre zulúm gorédde, galali gorédde, boóut dhoilla dhoilla gorédde, iín añára Islam dórmo mani de hétalla, oinno dórmo olar uggúa thulki maitté uddá dhoraibó. Héndilla Mog bagi zeénnin átiyar loilé faraiyé, kintu uggúa muthé fous commander noó. Commander óile to Bangladec guna hári loi félaibo. Commander uggúa thulki maijjé, sóke lal gorí sailé uddá Bangladec hári loi félaibo. Zodi ki uggúa fousore, Mog bagir uggúa fousore uggúa thulki maijjé héen goillé, hédin Bangladec fana fana gorí félaibo. Hone? Moge. Tóile étalla ítara oinno dórmo maniya de hétalla taráre salute gorór kiyá? Duniyair mazé musúlman country, musúlman dec ziín asé, iín beggún bedini loi besa kina ói zagói. Añára de iman, añárattú héndilla fatol, belédottu aró fatol, masír fórottú aró fatol. Te añárattú iman dite duk noó. Onorare uán buzái saiyum de, fakkáre hotá ekkán hoiyum de, añárar hosúri kiyén goillé, añára Islam dórmo maniya, hétalla añáráre duniyai dei no farer, zendilla Amerikar hotáttu añára sáf sáf gorí buzí fari, Arkanore ítara odin azad goríbo, azad gorí dibo zedin Arkanor bútore musúlmanor bútottún hátiyar dóriya no táibo héen hoódde. Hotá baiththá gorí buzí sailé, Amerikaye Bangladecór hókumotóre hoódde, aññí Arkanoré dóriyóre, Cémpeine dóriyóre odin azad gorí diyum. Zedin Arkanor mazé, Cémpeinor mazé Uggúa manúic musúlmanor bútottun hátiyar dóriya no tákile, añára decánoré nize baze sáñt di azad gorí diyum, zenní zedún Arkanor koum ókkol asé, beggún táki faribó, kintu musúlmanor bútottun hátiyar dóriya no táka foribó. Hotá yíanor mazé etará yó razi óiye dé báfi sóo giyóla. Razi noóito bóli añárar cúrur mazé ettór ham ókkol gorí no, etó bec lamba gorí hotá hoitó no sai báiyain. Tobu añára fura Ruáingga zatiye cúkuriya gorí, taráttu ekkála añára modot faiyí mogor, modot faiyí bóli eén no de añára modot no gorí. Báfi sailé lot faiba, 1971 ottún híyar age mikká zo, 1948, arekká mumikká aiyó, 1952. Yían tulóte zodi ki báfi tuáñra 72 or mazé ailé buzí faribá de, cúde tuáñra goijjó de no báiyain, Bangladec tá báiyain dóri hoóidde, añára yó kissú goijjílam falla yían onorá báfi sinti sailé lot faiba. Acá gorí de onorá fottí ezzone buzí faijjó. Añár hotáre eddúr ma fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyóre hámickon soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarek.